Biaso awak picak lah. Tolong ulang ka baliak. Aduh. Ah, lapen jo isi Mio betul deh. Sini, Mio deh. Eh, Kundan, jangan jauh. Dunsanak, balusuah-lusuah lah, bia si Oleh atau si Poku. Labiah timbulnyo siko ka mancaliak patu dari lua nagari. Itu sapangka si alek kami. Ni. Lang, lang, elang. Ya, dia diam. Hei. Dipandang tu. Ya sudah, untuang Panjang tu nyanyi. Indak jauh lah. Inilah Manaro 80 kalau tujuah pintar wah ayam, saketek pulo bari pecah cakok kadang. Banyak tu ini kata dah. Asal sudah tu kalau udah ada. Ada ubah dia. Ya, tolong dari jauah tu. Kontak, sinyal dua. Makan. Aduh, boleh, boleh. Tinggi jangan nekal. Iyo, pangka siko ya. Baliak ko nak. Iyo, Haji korban. Korban gadang. PO ah. Ndak, masih ni ka dagiang pai kah? Hah? Tapi, ndak di tapi dia. Rajo kan. Ah, tu apo bubuangnyo sanak? Pulang-pulang baliak. Ah, Nah, kadian tu lah basuah caliak tu. Tinggalnyo lah. Ado jawi di muko. Iyo, di pangku, di ateh muko, ya.